ndikulandireni ino amene mukuonera Mibawa TV pa nthawi ino tafikanso pano ndi programu yokoma ukoma imene inu ndithwika kwana nthawi yake kunyumbako makhala mukusendera chifupi kuti mumve kuti kodi lero tabwera ndi munthu otani. Programu imene nkhani zake ambiri mwa inu mukaona maposta athu kapena kumva makhala mukukwiya kuti nkhani imene yayikamba bwanji pa TV ndiye timabwera nazo pano ndi chifukwa programu imene timatchula kuti Pamtetete, kuti nkhani zimene mazikamba kunsi kwa bedi, nkhani zokambirana ana akugona, ife timazibweretsa pano nthawi ya usiku ngati ino kuti tithandizane maganizo ndi cholinga chokuti tikawamanga zinthu zinazi tizikhala ndithu tikudziwa maganizo osiyanasiyana a anthu. Fake nkhani zimene zomazikambira kuseliku nthawi zambiri timapatsana maganizo olakwika. Ine dzina langa ndi Selina Dumbula Mukaka, sindindekha chaka chino nchanyoani mukuona nkhope ya nyowani Pamtetete zizikhala motere. Talandiyana ndi asisi yanga Lolini ndi azibambo anyamata azibambo atonde ndili ndi azibambo ma giant atonde okwatira kwani kungopitirira eka muno azibambo kuti azibambo ena amatha kukhosa kwatira kwambiri ine ndaswiswiri kapena okwatira kumosa kwatira masenior bacha alipo wambiri. Okay, mfambo zawo kucheza ndi tabwera nditi aona ngati tabwera ndi yomweyo hayi pepani ngambe ndikumeko muliba umwewo basi chaka cha nyowani 2021 cholinga cha program imene kusangalatsa anthu awa katenga mbali ina ine ndikatenga mbali ina sikuti ine ndinoyipa kapena awa ndi oyipa amene uzazimene amakamba pa TV kupyana mtima dada nanetu ndakulandirani zikoma asanyasidwe nani chaka chino makondo ena anu kopya machine alimwene ndathokoza ayire bwanji anthu chaka chino ziliko zabwino chaka chino ndithu anthu tikhale tikuphunzitsana mmene mafotokozeramo kuti ndi zimene zimachitika zina zimene timazilankhula kuseri nkukhala kuti tilibe kuti ndi makamba nawo nkhani kutereko nkhani zapano ndizo zachikhalidwe ndizo zikupanga inu komanso kupanga ine yetu ndi imene tabwera nayo lero tikamachoka pano ena simukumana ndi miyala panjapa ndi moto ndi moto ngane yathu ya lero tisachedwe pano Pamtetete zochita zake zikufunika khaza changu tabwera ndi nkhani ena kuti kodi ubwino paja timayamba ndi ubwino mkatikati mwa programu mutimazaona kuti ndi ubwino kapena si ubwino koma tabwera ndi nkhani ena kuti ubwino Othesa Banja Mkazi akagwidwa ndi Chigololo. Kodi mukangomva kuti amayi tuku zakhala makuti anathawa nyumbamo tiwathamangitse kapena tichite bwanji ndeti tikhaiti kumva maganizo kumosayiwala chakumapetopeto ndithu chigawo chachiwiri timafunanso maganizo kuchokera kwa ino pa 094102224 mutiuze kuti kodi inu tiwapitikise amayi akagwidwa ndi Chigololo kapena ere wasiye nyumba momo kukhululuka tichite bwanji. Tiyambepo timvekaiza muno mutenthekaye muno kena kati tuluke panja tichite bwanji mzimayi akagwidwa ndi Chigololo. Ndiyambire ndi awawa amba kupala muno kunje kusana ichi koma ndiyambire ndi wino woyipa kwambiri mwachita bwino kwambiri kuyamba ndine chifukwa chonena kuti awa nthawi zambiri zolankhula zawo ndizosokoneza asasokonezere ndimanena kawiri kunena kuti banja isasiri wewe waboza iwe ndichite kuulula uyu ndi wochita koma banja lanu latha uyu ndo tadika ndinene chikulamu muna kutuluka kokhale kutuluka kukagwira chako tizitsindika mina gwira kuti chani kakugwirisa koma nkhani yotuka iniyo maidekani tikatuluka ndinzano ndikuze munakojana ndikakojana iniyo mudeke sitina kojana neti nzema kama amazi panje ndakupeza ndimuli hoho apa kani zonde fuso ndronena kuti ino simu natuluke kupita kuti ino simu kupanga zimene tikukamba pano za munthu amayi Mkazi akatuluka kupita kunja ngati iyeyo walimba mtima kuti iyeyo mkazi akukavula chilichonse ndikugona pansi uyuyo waka ndikufuna kuzaganiza mzoti andibwerere kwa mamuna wanga azipi akhale konko ndiye mwazi wa bwanji kuti amagona pansi si wampeza iye ndikufusa si wampeza kuti wampezera kugona atu komano fuso wayara ekansalo mkazi mai wamva ndiye tikunena kuti amwerezo nyumba tikunena kuti chimene chikupangisa kuti mai chimene chikupangisa kuti maiyo atuluke ndi chani
ndikufuna ano pamene popo nangasimo ati iwe mkazi ako analumbira yepo better for worse azituluka zitu azipita kuzisekera zimene zifokiri chifusecho nchibweno kwa munanena kuti tikuluke zina zili zonse nde palitu azibambo pena amabwera manoti ine mkazi wanga ati wakumathawa kupanga zibwezi koma palibe chifukwa cholongosoka chimene akumandiuza tendifotokoze kuti inuyo ndi abambo a nyumba mukupanga provide chilichonse pa inuyo mukumona kuti ineyo ndi apapa ndi mkazi ndikumakwanitsa izo komano after 2 days 3 days mukumva kuti watuluka kabwa mukhuluka okay nkhani ndonena kuti usazirumerume usazirumerume inetu ndamene ndikusisa mfundo zomanga oliva ukhale chete tauzamangani banja limeneli mkazi watuluka wangopanda zichukwa zolongosoka amene akufotokoza kuti wakuti akumatuluka ndi ndani ndi nzibambo iweyo okay akukuza ni mkazi yali pomwepo kapena palibe olalipo palibe koma nkhani ndiyoti chabwino ndiperekeso inuyo zoti inu zoti azibambo ndozikonda zoti azibambo ndozikonda simaziwa inu kunyumba kwanu kulibe abambo yeah ndikufusa kunyumba kwanu kulibe abambo sanambe kuzikonda ndi azibambo ndozikonda maniva makani amene amachita awawa zimachita kuonesa dolo kunyumba kwawo mkazi walibe ufulu maniva so chifukwa azibambo madansi yake ati madansi nyumba hivi sangalala kwambiri abwe ujoreterete ndosoko koma tieni mupitirize ayankhetu pale yankhoso yapa akumpingoso mwina apa paja akumpingo amathandizira nkhani ngati zimenezi mkaziyo apo inu apa amfusa mkazi pali vuto lese mbanjamu hayi tsono munatulukiranja ine ango ndikhulukira abambo satana mukhuluka dikirani ngati kuli munthu oziwa kusunga mwambo oziwa kusunga zinsisi ndeni munthu amayi mupeza chinsenkhu ngati chimenechi alibize kukozera mugududu mayi osanena maniva so pamwambo wa mbanja mayi amaneka kukhala odekha kuyerekeza ndi bambo si zonse zimene azibambo timanena pamaso pa nkhoswe azikazi athu alipo chimakhala chilungamo ayi pena kumakhala kunena kuti mwina chifukwa choti vuto lapezeka anthu atithandize mwachangu naye munthu amayi amakhala chete kumvesera pota ndiwamunanga ndiwasiya afotokoze ndikufuna straight forward mkazi alibe zifukwa zoti inu mukumuzunza mukumabwera kuchokera kumwe kungofikira osasiya ndirama ndi amakayangana ndalama akatuluka wanena alibe chifukwa chichonse cholongosoka ndi chimene akupempha iye ndichona kuti mukhuluka chimene fuso loti mukanika kulifusa inu mukanika fuso sili kumveka akundithawe mwina funsani fuso likuti chani mkazi alibe chifukwa mwanena kuti awatu akunena zoti timuthamangise mnono imsanthamangise mwachangu amakhala ndi zifukwa zotulukira ndiye ndikufusa kuti zifukwazo palibe munthamangitsa kapena ayi okay ndengati palibe chifukwa atulukiranje ndiye zimene ndikunenazo kuti azimayatheke ndoti mukuyankhula zinthu zimene sizingachitika palibe chifukwa chopitira kuchipatala ifoti munthu sukutani sukudwala upita ukata mwina ukaona anthu chabwino munthu ngati nyumba mwako china chilichonse chili bwino utumiki kuyenda anthu mukulalikira anamomveka anthu nkumasisimuka nyumbamo ndiye munthu wamayi atuluka zipita kuti zonse chabwino nditere sizoti nkhani zonena kuti wina wakafotokoza kuti ndinatuluka panda chifukwa sizikuchitika mukutanthauza kuti chimakhala chifukwacho ndi chifukwa ndakuwuzani kuti mufuse funso loti limveke lilamveka tufunso komano ngati linali funso ilili palibepo chifukwa ndengati palibe chifukwa munthu atuluka chifukwa chani munthu atuluka chifukwa chani chifukwa chimene watulukira ndi palibe chifukwa inonse mukunimvesa ndifuna mundiyankhe tipange chonchi achimwene tipange chonchi tisachedwetsani yes or no sindikufuna explanation yes or no mkazi watuluka ine sindunazo tika mtima mwake muli nkhani akazi amasunga nkhani zimenezo chabwino ndamva ndazisiya wamwitana kwa nkhoswe abusa anena kuti ine amunanga wandisanana ndende kuti munthu wamayi ndamene amaziwa chifukwa amunanga wandi abwinobwino banja koma ine mungu ndikhulukira satana ndamana ndilowera mupanga bwanji mukhuluka ndikweneka kukhululuka ndi banja ndikweneka ine ndi banja la chisanzo loziwa kukhululuka ndi mukakonza cha kuti mukamabwereraso sinanganatuluka palibe chifukwa tizikonza chani nkhani yayikulu
mai muchedwa nawo awa kodi mwandipanganira tampa mwana mwanditembenukira zikuonesana kuti muli mbali yawo komano zilibe kanthu kuti muli anthu awiri nkhani ndionena kuti iwe ngati mukufuna kukhala moyo wautali m'banja khala nandokhululukira banja silipangidwa ndi anthu olondola okhaokha chabwino ine ndeino awawa angoseka sinatanda awa abaseka ndili nawo ntchito nthawi ina ndilimbane ndi inu mkazi watuluka koyamba sinanga muli ndi mfundo ndendifuna ndiaoneka lakhazikike mumfundo pepani kwambiri muchisanzo mmene mumu iwe ndikalulu iwe kodiwe musadiwaiseziwafuna unena inuende amuna anga athamangisa akazi angati chabwino kumene kupita ndikumeneko muchisanzo mwene namuna anga nde ndikumapanga chibwezi ndi a ndapita koyamba anzanu ndilibe chifukwa mandikhululukira kachiwiri ndilibe chifukwa mazinkhulukabe mwachidule mukwafuna wakhala munanu mwana ndikamapita ndikufusa kuti sinangotuluka mwangotuluka palibe zifukwa mesa mmati winangu abanja wina kaya ndowachani ndengati imeyo mwatuluka kawiri katatu kwafola mundikhulukirabe ndi banja tu imene malumbe bana limene ndiye banja tu onena ananena kuti ofunsa wina anafunsa unena kuti kodi mdani wanga ndingankhululukire kangati ndiwoyankhani yankha kuti 70 times 70 kusonyeza kuti sunga adumbula mwandilakwira koyamba ndakukhululukirani 1 mukubweranso 2 uyiwala kusonyeza kuti kukhululuka kulibe chani kulibe malire ayankhula kwambiri bwere kwa ine ndiyankhuleni mayi ati muthesa angati kuteza angati mabanja achoke ngati wina akupanga zimene za achoke azingochoka kaya anthu aziti mkazi azikwaniritsidwa mkazi aziziwa mwamuna kodi akwaniritsidwa chokwanirisa chopalibe ndefunso chiticho akutuluka chifukwa chani munthu wamayi chimene ukuganiza mutu mwakomo kuti apaseni zisanzo ziwiri zochakuka bwino zimene zingapangise mkazi kuti atuluke mina tikapasa zisanzo asintha maganizo iya ndowuma mutu sangasite komabe tikuyendeka ti auzi ayi sangasite apaseni zisanzo ziwiri phiri munthu wamayi amafuna nthawi yokwanira dikirani tu mumvere kodi ino ndakuza zoni mupanga makuwachirisaanitu munthu wamayi amafuna nthawi maniva ngati simukumpakhalani chete ngati simukumpasa nthawi maniva pali nthawi yokasakatirama nthawi yoti ukhale naye wampasa nthawi imene umayipanga mukabwera mmango ugona sono ndezochenjera mulibe nzeru yesimuthandizira maniva munthu wamayi amafuna nthawi zina yo free time mumpase munthu wamayi mukhale naye mucheze mulankhulane zifungati zimenezo maniva inu mmangoti yakali ntawuni msimasowa maniva munthu wamayi amafuna utumiki wabwino wakuchipinda mukhale naye maniva you receive what ndiwadziwanda uyu mwamumva mphamvu za utumiki ngati zinthu zimene zizi simukumpasa munthu wamayi mukuntsekulira makomo oti akakumane ndi achina josephat kunjako anthu oziwa kucheza ndi anthu amayi maniva ndi chifake ndakuwuzani kuti kuwapasa magalimoto zonse zikuyenda bwino kumaholiday akupita nawo ndemwe ndikumbusati oyimba wina anayimba kuti sindinakwatiwe ndi chani ndi nyumba yawomwachitotchula zina kodi azikumvera ulibe nzeru nkhani ndionena kuti tamvera olampasa china chilichonse chani kuchipinda zonse machine koma kutulukabe kunyumba sizingatheke zimenezo zimene mukulankhula wotembereredwa wantunda ndi ukapanga khalidwe sizingatheke iyayi nde ndikuti zitati zatheka paziko pano zinthu zimachitika zoti timaziona ngati sizingatheke zitati zatheka timange inu mmaziwa banja lena amachita nazo kuti ine ndapeza comfort zone yanga mmaziwa zimenezo mmaziziwa ndi ngati munthu ali pa comfort zone apangiranji zinthu zosokonekera awa abwera ndi phwete inu mwabwera ndi mfundo mwabwera ndi phwete watu akuwakachilisa ndangomona nzangayo
Because mina kuyankhula abantu. I think tikamwere madzi tikamabwera titenge maganizo anthu tione kuti kodi anthu ali mbali ya ndani ali mbali ya Pwetei kapena abawo wakabe mandawo akasafuna banja inetu uyu ndimvinira mpaka nakhandi banja akhululukireni pepani ndi mmene tichitira ndi program ine yapamtetete nkhani yake yo yakamoto tikukambirana kuti kodi munthu wamayi akagwidwa ndi chigololo tichite bwanji timuthamangise nkhani yake ndi imeneyo inabwera ngati ubwino wamapotera wankatikati pamtetete pano imakhala kuti yasintha ndithu timamva mbali zonse ziwiri tikapumulire tikabwera timve maganizo anu kuchokera pa 094 10 224. yake ndi imene yapamtetete pano sitisekerera pano timaseka zochitika za pano sizamasewera yayi tikambirana kuti kodi zizikhala bwanji munthu wamayi akagwidwa ndi chigololo azithamangisidwa nde tikumva maganizo awiri pano ena ati yayi musungeni mukhululuke 70 times 70 tikumva ndithu zinthu zosiyana-siyana kodi ino maganizo anu ndi otani tiimbireni foni pa 094 10 nkhani zake ndi zija zimene inu mmafuna kuti yayi akumpingo asaziwe kuti mmakamba nazo ndipake timabwera nazo pano nthawi ino ya usiku kuti tikambirane nditi muli mbali yomwe ija tisanambotenga mafoni Mkazi anyamuke ngati yeye wangogwira chigololo tadika ndo no kufotokoza bali menzo kukambira na amayi amayi ta nyamukani samukani muzipita kwanu kunchewo pazifukwa ichi inuye munalumbira kuti muno muzakhala for better for worse mwafika pano pamaona kuti yayi mwapeza nyamata uyoyo then you've made a decision nyamukani zipitani tikakumana munsewo tizipasana moni tikafuna kuwevana tiziwevana ngati simukufuna kuti zayankhulizane that's fine akanoti amunanga muli ndi vuto lakuti nakuzani kuti musinde simamva ndipake ninatuluka simukhulukabe itu simunatuluka mena kufotokozera ino ngati mwatuluka you've made a decision what decision mena kufotokozera to go out to stay there ino mukuona kwa chancelo china chili chonse ndika mukuona zimene kupanga tu uyitu ndo kufuna uzokoneza palibe chimene akuganiza iye 70 times 7 ndiye kuti chani kukhululuka chani it means kuti mtafika iwe kukhululuka muli mphamvu zizi ali ndiyo muli pamenepo chifukwa makamukukhululukilidwa ndichite kunena kuti mpaka kuberekana kunjaku ndichite kunena ine ndi nyumwe ufuna ndichule maina chula maina iwe chula dzina iwe zona 70 times 7 jani ndikiraona uyu ndikuuze chinthu chimodzi chimene ukuyenda kuti uzenjona kuti mkazi akangofika poti iweyo wakuzemba wakulowa matiwe watuluka wapita kunjako basi that's the end of you that's the end of even izo nyumba imene zikhala yawo akunena kuti pali anthu ena amene anafika poti mpaka na iwe takhala chete mpaka na imfa isatire kanisa uyu ena dikirani kai ena kuza kunena kuti ena kuti ananena chigololo sana werenge bwino kana chigololo ananena kuti ngati ungakwanise kukhululuka ukhoza kukhululuka koma ndi imfa yokha imene ikuyeneka kulekanisa chani kulekanisa banja yanke phone hello
Halo. Mwasera bwanji? Tili bwino kani madam? Tili bwino nkhani yathu ya lero maimva? Ndaimva madam kwambiri. Dzina lija ndi kumene muimbira foni? Inetu swedi timu kuno ku Chigumula. Kuchigumula maganizo anu ndi otani? Maganizo anga Mkazi azipita. Asafotokoze kuti watulukiranji anyamuka azipita. Zaboza nzeru tuizi. Nzeru kuma Akagwidwa ndi Didi. Ndipo tumusakuti. Adika nauza kuzilaimba mafoni. Didi alindi amapanga campaign. Mwaona campaign itu. Ine ndipanga campaign ya jana. Azimba mafoni azikambali yao. Basi pepani. Halo. Ati Didi munauza ndi musikaimba mafoni. Muzika na kuti azipita. Ndipo chimene mungaziwe azibambo amene alowuma mtima ndi amene so amakhala patsogolo mapanga zosakhala bwino. Natuluka kale. Yetu. Halo. Halo. Pepani kwa basi timanena mabwereza kuti mukamati imbira foni muzitalikira kanema kuti tizimva na bwino. Halo. Halo. Mwaswera bwa? Tasa uno gaenu. Ndaswera dzina ndi umene muimbira foni. Zanga ni Felix uno kudeta. Kudedza maganizo anu ndotani nkhani yathu ya lero? Maganizo anga ndikaza kadongera banja wabanga ku basana Didi akabiswa. Asazabwere. Takugwiza ndi Didi. Olata nena kuti natuluka faja zakuti. Hai. Abo singa visipa akarea tabanga somali basaze kutizia. Azipita. Ndakunyadiyani kwa basi kudedza. Okay, sasa tokoza kwa Inu tu 70 by times 70. Takuyamba kumene. Dedikirani. Anthu onse ababa olata imba foni. Kukhala mbali yanu. Ine sindi kusunthika. Aya, mukena kufunzira china chake. Inu yazibambo amene masogolera. Halo. Mwaswera bwanji? Ndaswera kani madam. Ndaswera dzina ndi umene muimbira foni. Ine ndibota kumzuzu. Kumzuzu maganizo anu ndi otani? Mkazi ngati wabanga ndigo asowe. Machine. Akamba zoona. Sakulama. Analibe mfundo huko. Chibwezi. Tuna kuwa mbanje. Ndipo zike mbanje amu. Inu yo mulibe chibwenzi. Sowe nene wasokoneza. Inu musokoneza inu mukapanga mwalondola. Takunyadiyani kwa basi. Ndikufunisisa ndimve maganizo kuchokera kwawo amene akuti azithamangisidwa awa. Kuti iwo akona kuti azithamangisidwa kapena ayi. Ndi ayimbe foni apa azima. Musanandaule lazima ayimba foni. Iya azima ayimbe foni kumene. Pali mawu amanena kuti wakuba kuti aberedwe amamva kupweteka kwambiri. Azibambo amene akutulukawa. Maniva? Zimene amakapanga kunjako. Azibambo amakhala sanjoyipa kwambiri. Azibambo otelewa. Halo. Halo. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kani mwaswera bwanji? Ndasweranso dzina ndi umene muimbira foni. Ine Lena dirusi ati kudeta wako kwelele. Kwanu nkutali ndi mwachulaso kukufotokoza bwino maganizo anu ndotani? Ine maganizo anga ngora adilira ameneyo. Ana kwajori ngakaloza mkulukira mawabata bangazomweza kwajori amakabuli ameneyo wajachire. Ndi kumafusa kawiri kuti atafotokoza zifukwa zomveka bwino azipitabe. Awene azipita ifoyori wafikapo oloda mkulukira abenanga samakabuli njira zake nzora kwita bati ameneyo sanga ngoke. Komano mutakhala kuti mwayambisa ndinu yokuti mayiyo atuluke. Ayambisa bwanji. Zifukwa zake. Ayambisa bwanji. Tafotokoza kale mesa maonera kodi. Awe. Atakhala kuti ndembisa ndine ukumate ndekuti tibalalirane kutali yesaide yake akaonena. Osati ni musinthe iyayi. Mwamvankani. Osati ni musinthe. Chifukwa ino ndame mubweneka kusintha. Basi mwamenyera pafoni pompa. Takunyadiyani kwa basi. Ziko mukambiri usiku wabwino. Akozolowa mfoni momwemo awa. Mwarusatu. Pamene pafika Mkazi. Tadika ndikuuze. Sunga nduze soka. Mwanangu changu. Pamene pafika Mkazi for a woman to make a decision. Kuti chikazi ke mutu kuti ineero ndizemba pa nyumba pa ndikagona pa chirepo ndi auja. Decision kuti matenga nthawi yaitali. Unemvesesa. Ndi chinthu choti munthu wachikhazikisa mu mtima. Limakhala thakale. Usango khululuka pomwe. Bwanji iweyo. Limakhala kuti athakale. Ndifana yankheso apa. Ndudikira ndo anthu Kodi mukondere? Iya ndudikira anthu ambali yande msamala kule kwa mbele. Halo. Mwaswera bwanji? Ingalu ndaswera kaya inuyo. Ndaswera mama oyambira ndakunyadira kwa basi zina ndi kumwe muimbira foni. Ndenda ndira kaya program ndi maitata.
Takunyadirani kwa basi. Zina ni mamemba ku Mibawa. Takunyadirani. Ndio kuna kuzana kuti Mkazi. Akaduka nyumba. Amene azipita kabeleleso kwa kilipo chimwana kunyumba ona kunjago ndakabelelanso. Koma chipo cha mamuna. Ino amayi okha muntu amayi mukupanga zoti amayi adzipitanso. Kusamba amakhala kusakulisida nzomwe nazo kumakhala mamuna. Komano atakhala kuti vuto wayambisa ndi mamunayo iwe khala chete. Ngati Mkazi ndicho wanzeru zako ndi familia yako ndiyana ukatuluka nyumba kumutia mamuna. Yukinga wakama ngati ndizina zobe kunja ukabweleza kulandira. Kwambiri. Banja atu ndikukhulu. Mwina abambo nawo anatuluka ndi mmasatizira asakhululuke sina naso apanga zomwezi. Oho. Mamuna lutu mabangane competition. Tizingofinyika mbanja mweti. Tizakhululuka. Iwe khala chete. Akadzapika semu nayo ndio ukambena kwa nyumba yako kakanika. Ndio banja solata pamenepo. 99. Mamuna wanda kuti basibo kwa kupitiriza. Takunyadirani kwa basi. Koma sina mwadula alini nkhani. Ndio kuna kulongo kwenda naye. Aninga muna. Alini nkhani. Ani maini talibu afuse nibe ni mafuso ao. Maini ndio kayamba azimajira wale afuse ni limozi loka. Mmene mwafotokoza kuti ndiyoti mwanena kuti ndiyoti zokambira nazo zakanika mmapeto ake nchifake munthu akutuluka. Zokambira zimene anthu wazapita kutuluka ko chungango tuluka wani pale wani. Chimakhala ndipo tunajeka chimanja kunipisa ntima kunjako. Ndio bambena amakalo tendera ama kuna mezo ya banja tuluka ukatuluka kumene kuchakwa ama kuchawa papa tawa responsibility. Mamaliza ngani mai basi. Iwe khala chete. Mamaliza ngani mai. Tathokoza mai. Ndio tuluka Mkazi. Amene aenda kabelele. Amina azipita mpirikitseni. Azipita abane zina. Basi. Takunyadirani kwa basi. Wakuba tambaka wewe ndio magazi wako bomba. Wote hiyo. I think awatisadule tingokhapo pa. Adule. Bona. Iya kumambesesa. Iya italiye Pepani. Akakupani tukapena uchipa. Iya ipalide kundiwopa. Ine ndima yankula zindu zochepa kwambiri. Oze mfundo zati mbwembwerere. Ineyo 70/7. Ejana inu. Mphamvu yakukhululuka. Kumphamvu. Ani mungameko pacheri mmakhululuka. Anthu asayiwale kuti banja timayeneka kukhululukirana. Ndizoona. Maniva? Koma ndiwo wabandalama kumkhululukira. Kulibe chimo wala kukhululukosa chimo linsake. Kuna anthu ambali yanu zadikirani. Sabezeka mbali yanga. Sabezeka kuma simene yazo. Malume. Nakasi. Inuyo ngokula kuti mumpezesa kuti mfundo yanu ndi yabwino kumano si mfundo yoti nzima yanga itengere kuti ine ndikatuluka kunjako abamba wazandikhululukira. Ayi. Kudikira amayi wane mesa amakhululuka ndiye asakhululuka. Ndani so? Mbona sabala amakhululuka ndani. Hello. Hello. Timbeni phone pa 094102224 namba imene ikuoneka pansipo mutiuze maganizo anu kuti banja Mkazi akatuluka nditheka pena muli mphuma nkhani kumene ikulowera ndikuti mzimayi uyu mbambo uyu akuyenda kuphunzira chinthu chimodzi. Mkazi anga should never ever cross the line. Chita kukhululukirana zinazi wandiponda ndalama ntalezera wapanga chakuti wabandiwo tikhululukirane koma iyayi ngati wafika iweyo timati ifeyo takulilongo timati ngati wafika pa gwade wakagwada kudimba iwe. Hello. Iwe ndifuna ndimve kwambiri maganizo anthu fakeni yoyo actually ngati Mkazi wafika pa gwade ndikukanika kumva kuti ndi mfundo ziti. Sindikumva mfundo iliyonse yogwirika. Ana makhalu walithesa dali. Walithesa hawo. Vuto likuchokera ku. Mkazi ngati wafika pokati akavulire wina ndeti lako latha. Vuto likuchokera ku. Chifukwa ineyo muli mbanja. Manifa. Cholinga chopitira mbanja suti muzika vulira pamona ina iya. Pepani. Hello. Abusi. Hello. Omwandichula mbusa. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera dzina ndimwe muimbira phone. Ndine ali challenge ndifu kusalima. Kusalima maganizo anu ndotani nkhani yathu ya lero?
Mkazi raka unakulana nawo ayimitsa naye foni. Ayimitsa kale foni akunena kuti mkazi yaka. Mwachidula mafuna ne utazi. Mafuna ne utazipita. Iya nani bakuri mukana. Iya ndi abasiri awawa chifukwa gulu ndira mbiri. Iya ilimuona. Akuda antona madana nane. Osati kudana nanu. Madana nane lanthu. Anthu amene ali ndi mtima ochita zinthu zosakhala bwino. Ndi anthu amene sazi okhululuka. Ndanena kuti zonse zikukhululuka. Iwo amatuluka. Amatuluka. Ayi. Uyu amatuluka. Ino musafulumire kumvera awo kwambiri. Ino mai mukumamvera awo kwambiri. Samaka bangaya. Mukumamvera kwambiri. Ine muzindulula kumangondiro za roza za. Mai rumbali anthu Iya. Samanga alibe fundo. Ine mfundo zanga na ine ndifuna anene kuti azipita chifukwa chake. Mwina awaya nkhafuso lanulo. Hello. Mami yankani kale. Hello. Zosamveka. Hello. Hello. Chikumvekera chapansi timbeni foni pa 094102224 mukaimba foni ikayamba kuitana foni yanu yodziwani kuti ndikamayankha pano ndikha kuti ndikuyankha inu ena onse ikozo kuti inu mukuziwa kuti mabanja muli asimayi ena akuchita zozoti amunanga akuyenda ndi akuti akuyenda ndi akuti amaliza ndi awamba ndi awo koma banja lilipobe banja maumboni alipo amasokopita banja ndindende mukutantha zoti banja ndindende awaziya nkameza ndikufuzeni mafuzo mankhaso chete palibe mfundo sangayanke uita kungozungulira mu mateo ufuna kuruka kulikana mikulu wiko yambiri mina ngotuka mkama oni program sinteka kuchosa mundu mwasera bwaji hili ndaswera dzina ndikumwe mwimbira foni ine ndi haisoni kuna kwa lodi kudedza maganizo anu ndotani nkhani yathu ya lero. Mkazi waerera nyamuka sibira mimi. Asachedwe anyamukiretu. 99. Anyamuka sabezegesa. Asagonezo pa nyumba pamene popo ayi. Nozo kambirana. Ndi tawa ile watu raona kuti ne bali bezilipo. Ndoti simukwanira. Mina simukusintha akakuza. Ona jonto dema libe chifungo zokhalira naye sana. Ngadabu yakubwera kwa safikezo nyumba mwa. Follow 5 muzingothamangisabe. Azide bali bezokambirana alike. Kani ati. Takunyadira kwamba asikudedza. Ineyo chimene ndaona taligani antu nduwa taligani osalizo choncho kuma mwamba kwani munauza antu kuti pa TV amapanga campaign chimene ndikunena ine mwamba mina yankhula akwarobewa anna kuti ngati iye wandiona kuti neyo sindikukwanira si wakaja kunjako chimene akubwirira ndi chani chimene akabwirira asana tuluke tu munthu amayi amakhala kaye pansi anachoka hapo ndi akubwerera pakufotokoza kodi munthu supita kulendo nkubwera Hello. Mikuru yuko ena ngochuluka lilimera likulu. Hello. Anyamatanga wandolongola khulukani mwasera bwanji? Taswera maswera bwanji. Ndaswera dzina ndikumwe mwimbira foni. Samuel Banda kuno kunchinji. Kunchinji maganizo ano ndotani? Amene mkazi apakira zikira basi. Pompo apachire chiri chonse. Asachedwe iyayi. Amene asachedwe iyayi azipita ameneyo. Akukamba tizokhululuka kuti timayeneka tizikhululukirana banja timayeneka tizipanga makulu inu zimezo iyayi. Ayi pamene posa palibe sokukhululukirana iyayi. Koma ineyo muzikhululukiridwa. Afuna kukhululukirani kaya. Amene asachedwe yeso ayi. Mwanga takutuluka mu nyumba ndikucha amene otifikali. Bwino chabali. Takuona kuti banja anyamuke. Wamva zimene ufotokoza. Takunyadira kwa basi. Maganizidwe ndofana. Koma mukamba umenyana antu nojo uyazandizunguze kwambiri ndodzikonda kudzikonda pake gulu ilili ndilichalote ulo nzeru ina iliyonse ingachokere kwa munthu amayi amayipanga ndiloboza ndakusati migulu iwe yambiri ndi zomwezo akuziwa munali limodzi mumacheza anthu ino zibambo ali kuntchito ndoweruka 11 kumuza munthu amayi muphika ndikabwera gulu lake wabweraleza iye yazizira phikaniso ndiyo ngani mina ngatulukire Mkazi kwirani ntchito yotamandika kuchipinda mama yamwe kukanika cha kunjako kuli atonde malawi muno kuli atonde vuto la munthu wagani vuto la munthu wagani pepani mwasera bwaje halo mwasera bwaje ndaswera inu mwasera bwa aswera dzina ndume mwimbira foni
Ndine tembekezo kuno kumidima. Kumidima maganizo anu ndotani nkhani yathu ya lero? Ineyo ndikuti pamenepo basi ene kuti kaze musiyeni basi iwe bazipita kwawo. Anyamuke? Anyamuke. Munthu andize kulongeza azipita mwachangu changu no kukhululuka lokambirana chanchani. Samara wina kupita kuntchito ayumapita ndiweyo tolenga kazi yako ngole tena dabuna ina amuona ndikuenda kukutia baubira apite nawera kabo. Awa wano ndeno akuonesa no true picture yazimene ndi matani. Awana kutsutsana nanu mukwamva bwino koma? Amene oduli sindi kusutsana nawo kuti bwanji koma nkhani zona kuti nkazi eneka kupita kwawo basi. Basi. Mesati timalumbira kuti tikaphuluka zinthu ngati zimene zathawa anthu anza amafuna mafuta. Zimene tadikira mumve. Koma numumvere no chimene nakuti chifukwa choti ine ndimavutika ukagwira ntchito. Iya inzo amanena kwa matenduza kuti chiri chonse iya amavutika to provide for the woman. Akumpatsa chiri chonse kilimora ogula kilimora otonde wina zibwera zimwe soro kilimora awa ili mbikira yaku chipinda mwina ndiyankheka ya phone. Vuto loti kuchipindado anthu aulesiya mwasera baji phone yanjibiri kuchokera kwa munthu amayi mwina timva maganizo osiyana nkhani yathu yale mwaimva. Ndimveni kuchokera pa phone yanu maganizo anu ndotani? Ndaiva. Maganizo anu ndotani? Timanena mobwereza bepani kwa basi kuti tikamaimba phone muzitimvera kuchokera pa phone yanuyo osati ndithu pakanema ifo zimamveka mochedwa ndesi timvana bwinobwino. Timbirane pa 094102224 mwina mutithandize ndithu kuzimisa moto wayaka muno. Kodi wayaka? Alibe moto wayaka. Iyayi. Mikulu wiko polo wachiruka uyu. Wayaka tu moto. Kodi ndi kugonja. Ndanena tokale kuti olo onse atanena kuti tili mbali ya TV. Ine sindikusunga. Ine tundu mawe. Hello. Mwasera bwanji? Ndasabunogani. Ndaswera dzina ndikumwimbira phone. Ine ali kumanja kuno kuzomba. Kuzomba nkhani yathu maimva. Ngani andaiva. Cholembera changa chili mmanja tichite bwanji tintamangitse kapena ayi. Amene olungara watu kapanga chigololo ndikuti akudereka shoma amuna amene kumuthamangisa basi. Usatizo kumpachirisa kumthamangisa. Ino mukapita. Ino mukapita ukapanga mubwerere. Ino takani chiri. Koma kaka munthu abambo aserera. Ino mukapanga ndi mubwerereti mutu wa banja. Hello. Hello. Matiziyi tuchifukwa chafuso. Ati niyo mukatuluka ndi muzibwerera. Monga mutu wa banja ine mukapanga mubwerere. Mutu wa banja la makama amuna akatuluka makama kasaka chikuda kuti zimayani. Tuka. Amuna ngaratuka kasaka chikuda atapeza kazi za. Akasaka chakuja kwa mkazi wina? Ayi msapino kuluika anthu ino. Zimene akufotokoza. Akunyadali. So akubwera kuyambirira kuti abambo antundu amakhala kupanga zinthu ziti. Kodi lero nakufusa nifuso nthani yake mukumbukira? Ndifuseni. Inu matuluka makapanga zanu makagwiragwira. Akazano atuluka akagwiridwa. Nose makumana nyumba zikhale bwanji? Lite. Antibanja. Lite. Iyayi. Mesa nose mlatuluka. Lite ndatumiki. Ngati nenda tuluka kunja it means kuti ne ndatana nazo. Nose nda. Kaza katulukanso ndiri anatana nazo. Lite. Pena lumuzira nkhula chilungamo. Basi. Ino mene munaambira watu mena mayambira kuzungu. Mena mayambira kuzungu. Mene munaambira kuzungu. Mwasera bwanji? Ndasabunogani. Ndi anthu apokoso pepani dzina ndimwe mwimbira phone. Patrick Dawson Mozi Chilomoni Ntukwa. Ku Chilomoni maganizo anu ndotani? Akazi waru nkaiza mbili yatakutipha. Amuna sangani. Mawa amenewo. Ya iyo ndi topic ina tisakambe ameneyo nkhani ina. Chamu nakhoza kutipha ndeke na akapita. Asiyena kule. Funga mamale bobo ndimena kuchita ata kupanga zoli ufe abiziliza zake zomasuka. Ayi. Ndio amena leo makaburu waruka kale wapita. Iyi ndi topic ina. Kufungira kungonyamulisa zinazo. Ngade kokhala. Ino mabwera ndi topic ina. Wanyamuka kale gogo. Anyamuka azipita. Basutokambi anaya. Koma eneo mukapanga akakugwirani mukambirani. Ndinotitika Chipange chonchi. Mukatuluka inu abamba mukakugwirani ndeti zikambirana. Simumpha nzima iyo.
Ndikamuka sabambo. Mukatuka bambo nkubwera. Monga mutu wa Banja simukupa iyayi. Zimayi. Kutuka kuti tatuka munjira yanji kwa mtera zibamtima kati kutamuka tamuka. Iya, kutuka tukunena pankwa Chigololo bambo. Mukatuluka ndikubwereranso akazana. Zakuluika antu. Akupula zosiyana. Mabida kamena takukabe. Imana waonera Mwaona kuchenjera kwa sababu. Ndinene jonji. Jiti wiki ya tayo mwe kulima kwa tete. Ndadika ndikambiane ndi awa. Anthu ambali yanu. Sizo ndili mbali yawa, ndili mbali yanonse. Koma anthu ambali yanu ndikamanena za kutuluka kwa azimaya kumabvesesa mwachangu. Ndikanena za kutuluka kwa azibambo. Akuda kumakasaka nje. Akuzata kumatuluka kumapita kuti zimayi yomula zipita amatuka mapitoti. Ineyo studio nonse. Mbambo akamatuluka. Mazibambo to amavutika kwambiri. Kusaka ndalama maganyo. Kuyenda wapanzi kuti asunge ndrama kuti Mkazi ini mukamati munthu akutuluka wakusira chiti chonse kunyumba basi we basi honeymoon ndi wina wake kumeneko ino yozolo gamotani simunakwere chibwenzi simunali nayo kale banja lanolati latalitiro ndikufusani kuti banja lata lingate hello Mwasera bwaji Mwasera kairuyo Evani pachiluka pokoso tisanika nema timvane Hello Pokoso laonjeza tisanika nema timvane Ndilankuleni koma musunthe pamene pali kanemapo timvane bwinobwino maganizo anu ndi otani Usebe maganizo athu nayo ingofana mwa Bible. Wale kuti kaza kavuzikodiwa kudibole. Baje mane Bible anaimba ndi Mkazi. Doncho. Akagwidwa ndi Chigololo lithe. Vesi yake iti imeneyo. Mwina tikawerenge tikachoka pano vesi yake iti. Sana alembe Doncho Bible. Analemba kuti ngati ungakwanise kukhululuka, ukweneka ukhululuke. Bolo saza kumbuse nso. Ndio kawe nanda kukhululira Mkazi wanje ndikawalenga. Pili vesi pili. Ndemu kuvomereza ati nanga zokhululuka. Kone khululuka ngimabendera umuntu. Ino yo mungu bwera poera kuti muli mbali yanga basi. Muli mbali yawa eti. Sindili mbali ya umuntu. Era unyadirano kwa basi. Ai akuvomera. Aukanani. Akuvomera. Alibe mfundo. Akana. Ile basi ndingo kuyanganani. Muri wewe pamene akuvomereza tu kunena. Kani ndiyo mveka pa chimvemvemve. Kuti chani? Kuti pamene walimba mtima Mkazi. Kuti iye akavulira mamuna wina. Basi amene yungoza kuti iweyo palibenso chako. Mwina kapena tipite ku Facebook kapena maganizo mwina pa Facebook. Timpe ku Facebook kuti anena kuti awa. Tikamwe madzi. Tikamwe madzi tikasuzumire pa Facebook. Yeti amwe to amenewo. Timani nkani yake ndengati ili mazo ndeti amwe. Ndeti kamwe soka chikena tione kuti pa Facebook anthu alipo ambali yani muli pesa isoni. Ai musadandaule. Tikapumulire ndawo yathu yasaba ngono tifuna tione ma comments kuchokera pa Facebook kuti kodi anthu akuti bwanje.
yake ndi imene ndithu ya Pamtetete. Nkhani yavuta kwa basi kuti mkazi akagwidwa ndi chigololo azipita kapena tikhululuke banja lipitirire. Ndifuna ndiwerenge apa ma comments ochokera pa Facebook kuti kodi anthu ali mbali ya ndani, black kapena ali mbali ya abale anga awa da black mina anthu akwaopa kapena fa mbali yawe akadwanyamula imfa tiwerenge maganizo a anthu. Awawa ndi Adani akuti azipita kwawo kwathu maliro kwaonso maliro azipita period. Nkhani yathera pati ati awa ndi Philip David akuti amuna ndi ochepa akazi ndi ochuluka ndiye mkazi ngati wapanga chigololo musiyeni osamuthamangitsa akale pompo misara akazi ndi amuna ndi ambiri koma akazi ndi ochepa iye akazi ndi ambiri amuna ndi ochepa akazi musiye musamuthamangiso zithandiza kuti akazi ena akhale ndi umunthu bambo wachikondi awa ndi akuti Duncan Kanthemba banja ndi lamuyaya kotero mamuna ndi mkazi asanamange banja amayenera kuti akonzekere ndiye tikanena za kukonzekera sinkhani ya katundu wa nyumba yekhayi komanso chikhalidwe chokana kutuluka nyumba muzikapangira zotapano mfundo yake ndicho mfundo nena tumukonze zinthu kuti akazama atuluke kapena makoti amabwesa asachoke mukonze zinthu makoti amabwesa thobwa la nthubulo pano nkumamwanya mata amamwe chifukwa chani kuti nthubulo akazawa sakatuluke awa ndi Alani chisi kandi chisi atomwe wangu namizira kuti akhale Alani apereka maganizo awo akuti mkazi akagwidwa ndi chigololo akuyenera apakira zipita asanachedwe sanatayise nthawi. Emmanuel Musa akuti mkazi akagwidwa ndi chigololo achokera atha limenero. Fred Gande ndi bwino kumakhululuka mbanja. Haleluya. Amen. Ati muzikhululuka mbanja. Mawa soft. Akwiya asakutiyankha. Awa ndi Amambo Friday. Akuti mo fire palibe kukamba nkhani asowe mulamu apakire. Mulamu azipita. Atingitu maganizo ambiri. Vibes. Ndochepa ambiri akuti azipita. Ambiri wotu tanena kale. Ndosafuna banja. Ndosayesa. Awa kuti litende ambiri sindingawerenge ma comments ose ndochuluka kwa basi. Mwachidule amene kuti asipitawo ndozayesa sobanja sitiyesa. Inetu ndimaona ngati mukuziwa anthu akumapemphera apena kuti ndimaona ngati muli mopemphera mbo mudapeza lopemphera. Amfumu po iwo ndi amfumu po akuna kuti ndi bwino kukhululuka chifukwa Mulungu atikhululukira munjira zambiri. Haleluya. Ngoma tikhululukira ati. Amfumu apo inu musasocheresa. Inu tuziwanda zili ndi inu. Apo ndizo kuposa abwesa nkhani yabwino amene wandi a Janet Banda zina lapakati generosa chanchanuko akuti mkazi akhululukidwe chifukwa azibambonso akupanga zomwezo uyu chisanzo chabwino kumakhala sizigondwe ndipo chika nakonza ujeniyo anakanena kuti chisanzo aditi akupanga chibwenzi musakamenyese tu kunyumba iye ikamenyana izo ndizawo ndifuna ndione kuti mumama iyo kunyumba banja lakalitesa mamuna amene ali pafupi ndi Mulungu DT mamuna wabwino mamuna kamangisa mkazi iye aitu mamuna osakwisa tukalowa mamuna osakhululuka titele kuti mwina kuchechi kujazinena kuti better for worse komano azipanga specify pamene papa azipanga specify kuti niyo lumbirani ngati akazana atazatuluke kuja kukapanga chigololo ungakalimbire iwe tawi basi ndawe yathu yapita kumapeta ende ine ndisanabwere ndi kuphatikiza masamu ndi zina zotero muphatikiza muyambe ino ati muphatikiza kwa chani kuphatikiza vuto la chete fotokosa ngani ndiyo mwe imamba yonena kuti apa mwamvemvemve mkazi akatuluka nyumba palibe chokhululuka. Chitsanzo ndinafunsa anzanga wakuti ngati idi kuchali changa nene kuti inuyo akazanu akapanga chigololo muzakhululukire mungalumbire kuti mkazi ndidzakhala naye ayi chitsanzo ndizomwe zinakupasana zochepa zokazoka. Number 1 apachire azipita banja ndi chinthu chofunika kuti uzichiremekeza. Banja uzikhala ndi mantha ukakhala ndi mwamuna wako mkazi azikhala wa ulemu basi. Basi mwamaliza aditi mwamaliza tadikira ni amuthamangisa ngati dikira mu mbalizani mwachangu mbali yawe ndikuziwa iya ndime mbali muyankhulo choncho bwana ndindira nkhule yankhulani timve mwachidule banja tikweneka kukhululukira na wina ni zake. Tili pamenepo ndizolakwika zambirimbiri koma kupyolera mu kukhululukirana ndichifakena tukwanisa mpaka na zaka 10 zaka 20 zaka 30 tidakali mbanja. Chigololo ndizoona mmene ena afotokozera kuti
akuti ndi chifukwa chokha chimene banja likuyeneka kuthera koma malingana ndi zolembera zimafotokoza kuti ngati ungakwanise kukhululuka ukuyeneka musandifunse funso ukuyeneka ukhululuke choncho ifeyo ngati anthu a dziko lapansi tiphunzire kukhululukirana wina ndi mnzake chifukwa mulungu wathu ndi mulungu okhululuka musanamizire mpingo basi Luis bandi kodi nimazozoti nkhani ikathera ine ndamaliza wikema zitingakambe kuti nkhani ya mbali ya azibambo inu muzakhamba liti nene lantumikaye ine ndizakhale mbali yoti abambo atani azipita asapite samapite mulibe khalidwe teni timalize ngati yatu ndi mmene yakhalira ndi apa tichita kuphatikiza ayi musavutike mukundinganiza kuphatikiza uyu ndi mbale wanga ineyo musavutike uyu ndi mbale wanga tipatikize Andrew plus 0 DD plus protection izozo musavutike kuphatikiza wosi wachoona ndi wachitani wachiziwa takunyadirani kuti munabwera black muzaopseza anthu kuti akhale mbali yanu ndamvesesa komano chingu achenjeza kuti black imene mukuonera ndi za kumidima izi so sikungachokere chabwino kumidima tilekezere wamene ndimene tamalizira atu programu ya lero ya Pamtetete ndikunyadireni kuti munali pamenepo ndithu kuti basa maganizo anu ndi zimene timafuna kuti yatimve kuti kodi inu mukuti bwanji. Programu ineyi sitinayi ndekha pano tinayi ndi Blessings Floriano pa FCC komanso kutiona kuti ya Facebook ikhala bwanji zofunikira komanso Stanley Chisi pa makina kudula zithunzi kuti tioneke mmene taonekeramo komanso mpinda pa kamera kuonesa kuti zonse zikhale bwino. Osayiwala Jordan Nthakoma amangoseka chiphwete kuno kuti podaphoda ndi zina zotere kuti zikhale bwino tanyadiranso komanso Lolini Tembenu Hauke amene ali producer wa program ineyi. Dzina langa ndi Sene Dombula Mukaka. Tizakhale limodzi bwanji sabata ya mawa imene ankolanga ena pano azakhale akusintha maganizo awo. Pitizani kodi ama program ene otsatira tapita.